íthula man for imléna, bhí an chéad agóid náisiúnta CEARTA son ardteanga le breis agus 10 mbliana ar siúl I mala atha clia. Tháinig an agóid seo inné blianta de Ghaeltanas bhriste ná neamh chomhlíonta agus gríortha asnamach chun tacú le ardteanga agus leis an néaltacht. Bhí muid ag deanú agóide san tithíochta, muoinithe, oideachais agus cearta teanga. Le dul an leic leis an éigeandáil tithíochta sa Gaeltacht, éilítear go ginseófar go mbeidh an ceart ag pobal na Gaeltachta cónaí ina gceantar dúchais, an sa láthair chuí a dheanú leis seo a chinntiú agus mar tharú ar seo chuidiú leis an teanga a chlanú agus a ládrú mar cheanga phobals na ceantarí chéine. Le dul an leic leis an éigeandáil I muoinú na Gaeilge agus na Gaeltachta, éilítear go neamhfar éige throm stairiúil an bhunleibhéal mhuoinithe don Gaeilge agus don Gaeltacht, agus an tionachar dúilta a bhí aige seo ar iarú chearta teanga an phobal thar na blianta. Go gcuirfear muoinú sásúil ar fáil, tríd na haisíneachtaí stáit chuí le muoinú cáthrom agus sásúil a chur ar fáil do phobal na Gaeilge agus na Gaeltachta. Tír gan anam. CEARTA déna. Le dul an leic leis an éigeandáil sna cárais oideachais, éilítear go mbeidh sé de cheart ag athindálta scoile thuaidh agus theas freastal ar an Ghaelscoileart agus thuige sin go gcuirfí an dá rialtas an sa láthair sásúil chuí ar fáil. Go mbeidh sé de cheart ag athindálta scoile ag freastal ar scoil a aimíonn tríomhán an bhéarla, thuaidh agus theas eispéireas sásúil fólam na Gaeilge a bheith acu, agus thuige sin go gcuirfear an sa láthair sásúil chuí ar fáil. And last but not least, cearta teanga. Tá roinnt cearta teanga reachtaíochta teanga agus gealtanas rialtais breise buinte amach le roinnt blianta anuas ag pobal na Gaeilge agus na Gaeltachta ach níl cuid waith acu feimhithe agus ag sa láthair na gearta chuí don phobal fós. Go gcomhlíonfar agus go gcuirfear aithin ceart teanga, reachtaíocht teanga agus gealtanas rialtais buinte amach le tamaill de bhlianta anuas I bhfeidhm gan a thuilleadh muille. Más bíonn leat níos mó eolais, tá sé le fáil ag an nasc I mo chuir síos. Nacht bríon a háigean ná darach tíad a gáilin a seaas a míos go bheobar os cóire tail. Nacht bríon a háigean ná darach tíad a gáilin seaas a míos go bheobar os cóire tail. Dílim fa. Troconomics a seachtain a bhaint a bhúna go Gaeilge sna bunscoilna a rang a hain go rang a sé. That's 30 minutes. Half an hour less every single week learning our native language. Dreirtáid a Shelby, Deirtar bhfuil an méid Gaeilge Ian Páisí Hannah féin Roviog le tort Quintraho Shrograd. So, what's the government's response? Well, not only do they not give extra supports, they actually take away even more time from these students. An Gaeilge going to service ogin agus tan channel ogin.
agus gur cheartúne an neart sin a chunalinn agus an fí seaú a chunal beag go bhéh béle ag ahanana duine sa tír seo ribtear na bíad seo, bhil ribtear éidir, ribtear na mísa. An bá ceart cantear eile bhaí se factas dáhreite ag cuairtú tííocht sa bhéalta a thuirte gael a bhana bhhanú buinú factas ómhór a seanmór endrabháin a thuirte gael dúna fáilte ómhór ag anna ní bréna! Ekel bani na chéile son ar danga álan Gaeilge. Tanga hefyd siolwar fillita atá hart leis na mínta blian agus atá garú agus a fás le chuile chlún a lauran fi. Tanga le na dagan scéalta, dáanta, stag, óráin, ceol, aidach agus áineach. Is mór an túdar bróid fún fad a bhfuil tanga fós beo ríhar láidir agus inar sinne, agus gúla deisen I thuirtaráid go chéad clúnile. Is mise amaní bréanán ón bheachtas bánú agus tógiú me a grílár cheantar bhilteachta na Gaeilge agus is rí bheán na Gaeilge go hill agus go thomláin a rinne muid chulamór. Bhí an cultúr agus an sebris timpeall ar magúnaí agus níor hiic me an tá bhí orm I mo chaní nó. Idir óránacht na seanos, ceol, dansa, sport, credin, drámaíocht, atá gealta ó 2050 hían a aimsiú láideach. Ní muid dearra an áit is scriosa ná chlódú, ach canna cuimhnú na tangan a bheith chutáhachtach le cuimhnú tíreach agus bheith éagsúlacht. Laur muid bhí seo os cóil chuiste an éantas orthaí a mí bealtaine agus darda muid an cuinte go bhfuil spripaní an AE go ceangan na spripaní tá acu ná éagsúlacht tangan agus cultúr a chuomhnú chomáile sin mé éagsúlacht. Dír muid go dúirfaí ahananta speisialta tangan go na cantachaí Gaeltachta agus go gurach an taontas orthabh íoch ar rialtas na héireann polasíthe a chur bhaim le nu na chuimhneir. Rialtas na héireann. A bhuiid dearmad diltagaí ar na bhíní a thread chunbáis I ggur saoirse na héireann os cían céad bliain ópa. Thread siadson son ar neamhsplachas mar éidirlí agus bainim an tanga len ar neamhsplachas. Náire orm, an laimh meas atá ar a tanga in our rialtas sa lá tainneohan, gan ach náid chun híon faoin géir go bhuiséad na tíre a galidró na tanga. Cóhfuil worm road a adí rialtais, a fortíthe políteachta, a phobal na héireann. Cóhfuil worm bénúachas, a scaran muide ón na tíre eile ar fad a lauran féarla. Nach bhfuil náide ar bithirí gur aire le rialtas na breataine a danga hain ar brúharing agus go bhfuil sibse fós a géile hó. Olma Rathlag Shiva. Olma Rathlag Cheer God Chaga! Cheer God Nada! Cheer God Chaga! Cheer God Nada! Not just as a Welshman, but as a son of a land that knows too well the sting of silence upon our native tongue. We have felt the weight of centuries of trying to erase our words, our songs, our stories, and yet we are still here. Our language lives, and so must yours. Growing up in Cardiff in the 1980s and the 1990s, the city had only one Welsh language primary school and no secondary schools. Today, there are over 20 Welsh language schools in Cardiff alone, with unprecedented demand
for a 4th secondary school over the coming years. Next year, we will be celebrating 20 years of the Tavoil Music and Culture Festival, a festival that was first organised in a pub car park with only a few hundred people. And today, it is the largest annual festival in Cardiff in any language. For any language to thrive, it must be supported, not just by words and gestures, but through legislation, investment, and meaningful opportunities to use the language. It is a living, breathing soul of a people. It is the rhythm of your poetry, the fire in your protest, and the lullaby in your cradle. And it deserves not just respect, but rights. We in Wales have fought and we continue to fight. Les the kid that be in that CEARTA, the Madindy Church or son Agnes, or son Ginich, or was her son Mass, and our dear Hale. And I know the Willie Trauma, Lear Stress and Cooling Yahas, Kurta Gaeilge, Cusser Bullock, War and Iceland, War or Janga Bumich, Gaminich, the Pubble is here Gulta, and Steeberha, the Pubble or Immel or Fun the Tira, August Beavis, Royal, the Shin, the Jaw.